jahecháta hína mba'éichapa Primera a los Corintios 22, 5. 22, 5, he'i ñande péicha. Kañy hína che hína. Gracias, mante. Por consiguiente, David dijo, Salomón mi hijo es muy joven y no sabe cómo hacerlo, dice así. Dice Salomón, mi hijo es joven y delicado, y la casa que ha de edificar a Jehová ha de ser sobresalientemente magnífico en cuanto a la hermosura, distinción para todos los países. Déjame pues decirle, prepáranos tus modos de a David hizo preparativo para lograr los objetivos. ¿Oye? Así que ko'ápe David he'i que ogueru hague he'i avei que imitã gueteri ita'ýra. Oye? Pero mba'e ojapo David porque jaconstrui hag̃ua peteĩ óga jarekova'erã entero material. Ha upévango ohechauka hína ñande pe ta'anga oĩva ko'ápe, mba'éichapa David ojuntapa la ñaikotevẽva guive ha he'i avei mba'épa ojapova'erã ha mba'éichapa haje. Hetaiterei material oreko hína upépe. Así que David oikuaa ke Jehová oipytyvõtaha Salomónpe odirihi hag̃ua pe konstruksión. Aja? Así que, mba'épa he'i ra'e David? Por ejemplo, ja, jaleéramo, he'i, David he'i Salomón primeroite ejeroviáva'erã, he'i, Jehováre ha upéi ha'e ojapova'erã la tekotevẽva ha he'i ojejapo hag̃ua. Así que David ja ko'ápe ja oikuaáma ke máva oipytyvõva'erã Davídpe, imichĩramo jepe pe construcción ojapotaha Ñandejára Jehovápe g̃uarã. Upéicha rupi, mba'épa oiko ra'e? Jaleéramo, por ejemplo, a Primera a los Corintios, capítulo 22, 11, 13 peve, he'i, David ojapo ikatúva entéro oipytyvõ hag̃ua Salomónpe. Vale? Ha he'i pe, pe texto he'i péicha, Ahora, hijo mío, que Jehová esté contigo y que te vaya bien y logre construir la casa para Jehová tu Dios. Así que upéicha jahecha jaína mba'éichapa ha'e ojerovia rupi ke Jehová oipytyvõtaha Davídpe. Aje? Jahechamie ko'ág̃a pe capítulo 22, 14, 16 peve. Mba'épa he'i upépe? He'i ápe 14 guive, Che añeha'ãmbaite kuri ha aprepara Jehová rógape g̃uarã ma'ẽ la kantida ojapóva, cuatro millones, 3.420.000 kilos de oro, ha 34.200.000 kilos de plata, ha hetaiterei cobre ha hierro ni ndojekuaáiva mboýpa opesa. Ha oprepara avei hetaiterei yvyra ha ita, péro nde rekonsegive va'erã ág̃a. Oĩ enteroite hénte omba'apo hag̃ua nendive, kuimba'e okevráva ita ha albañil omba'apóva itáre, carpintero ha opaichagua kuimba'e ivaléva. Pe óro, pláta, kóvre ha iérro katu ndaikatúi voi oñekontapa hetaiterei tereho katu ha emoñepyrũ pe traváho ha Jehová toĩ nendivéi. Péva oñemohetã hína David ita'ýra ndive, mávapa oĩ arã hendivei ha mba'épa la oñekotevẽva omoĩmba hína chupe la oñekotevẽva. Upéicha rupi jahecha avei ke mba'épa ojapo ra'e avei David. Por ejemplo, jahekáramo mba'épa he'i ñandéve mi ejemplo porã, túva, mba'éichapa ombo'e ita'yrakuérape. Ha upéicha rupi avei ko'ág̃a ñande jareko pe responsabilidad, he'i, ñaiporopytyvõ hag̃ua umi mitãkuñanguéra ha mitãrusúpe. Ko'ytevénteva aje orekóramo pe iparte, opredika jave, ombohavái jave escuela-pe alguna situación ijetu'úva chupekuéra, ha avei upéicha avei ohechauka hína ñandéve ke umi anciano-kuéra ikatu oñemog̃ueta itúvakuérandi ha mitãkuña térã mitãkuimba'éndi oservi porã hag̃ua Jehovápe. Oime peteĩ experiencia ko'ápe he'íva ñandéve ke peteĩ hermanita orekórõ seis años oñemongeta hague pe hermano Russ de 15 minutos aja. Pero tiempo rire ha'e ogarráma voi pe precursorado. Mba'épa oiko ra'e pe conversación? Pe hermano he'i, Mba'épa rejapose Jehová servicio-pe g̃uarã? Upe rire pe hermana guive ojapo iprecursorado 70 años rasa. Así que upéicha ñande Ko'ág̃a jareko oportunidad ñañemongetávo mitãkuña ha mitãrusukuérandi. Por ejemplo, ikatu ñañemongeta ñembopunóramo hag̃ua pe reunión opa rire, ñaporandúta chupe mba'épa la meta orekóva ha ñamokyre'ỹ ha oreko parte opredika aja ove mba'éichapa opredika ha mba'épa oiko ra'e icolegiokuéra. Jafelicita chupekuéra. Taikyre'ỹvétere. Upéicha rupi ha'ekuéra oñeme'ẽta en cuenta japorohayhuha ha ko'ytevéntema katu orekóta pe confianza congregación-pe oñepytyvõtaha chupekuéra. Aguyje hermano Ramón Escobar. Ha ko'águi entonces jahecháta hína pe óro ku'i oĩva la Biblia-pe, ha pe ojapóta ñandéve hermano Pablo Cata. Se los anima a participar a cada uno de ustedes, hermano. Pero primeramente vamos a leer Primera de las Crónicas 25:15. Álvaro. Avei Ñandejára tee ombou peteĩ ánhel ohundi hag̃ua Jerusalénpe. Ha Jehová ohecha riremínte pe ánhel oñepyrũha ohundi chupekuéra, ombyasyeterei ipuévlope ha he'i pe ánhelpe, Ovalémante, anivéma rehupi nde po ikontrapekuéra. Upérõ Jehová ánhel oñembo'y hína kuri peteĩ lugár oñemopotĩháme semílla ypýpe. Upe lugár ha'e va'ekue pe jebuseo Ornán mba'e. Muchas gracias. La pregunta dice, Mba'épa ñañembo'e Jehovágui ko texto? Alba. Oreko justicia, ¿no es cierto? Ha'e ocastiga ipuéblope peteĩ ángel rupive, pero ha'e he'i pe ángel ovaléva mante, como que hasta acá nomás, ¿no? Hasta el grado justo, hasta el grado debido. Así que ndajadudái va'erã que Jehová katuete ñandeporiahuverekotaha. Gracias. Sara. Ñanembo'e ani hag̃ua jaduda Jehová ñande poriahu jarekoha pórke ha'e ñanembyasy avei jasufríramo. Muchas gracias. Ana. Ha Jehová oikuaa porã ke umi persóna omano va'ekue inosénte, pórke la opeka va'ekue ha'e va'ekue David. Ha David káusa rupive hetaiterei hénte omano. Entónse Jehová ombyasy upéva ha upévare he'i pe ánhelpe, Ja ovaléma, sufisiéntema, ko'ápeéntema, he'i chupe. Gracias. Irma en Zoom. Ko texto chemandu'a pe he'i va'ekue pe peteĩ salmista que Jehová imandu'a ñande yvýnteha. Así que a veces Jehová ndojapói umi mba'e ñande ñamereséva ñane imperfecto rupi, porque ñanderayhu ha ñande ñandeporiahuvereko, peteĩ cualidad ñanemoag̃uíva Jehováre. Muchas gracias. Nora. Ha por más que a veces ñande jajavy Jehovándi, jaikuaa avei que ha'e pe pe bondad amorosa orekóva ñanderehe, este, ikatu ñaneperdona siempre y cuando avei ñande a partir de, de a partir de que ñañearrepenti ya ñepyrũ jajapo las cosas porã. Así que péa he'ise que ñande, este, Ñandejára ibuenoiterei avei ñanendive en todo sentido. Gracias. La segunda pregunta dice de esta manera. Mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchota ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? Candelaria. Capítulo 21, versículo 1. Chembo'e añatende porã hag̃ua cherehe umi mba'e chestira vaíva imperfección káusare, ani hag̃ua Satanás oipuru upéva che kóntrape ha ajapo ivaíva Jehová renondépe, ha ha'e ndovy'avéi chendive oiko haguéicha Israel rehe. Gracias. Esteban. Bueno, David nopenái va'ekue Jehováre ha lomímonte ojapoka peteĩ censo oikuaa hag̃ua mboy soldádopa oreko. Bueno, la Biblia omombe'u amo setenta mil israelita rupi omano hague peteĩ peste káusare. Así que oime rire nde reiko ra'e Israélpe upe tiémpope, mba'épa epensáne ra'e Davídre? Erénepa ra'e no ha'e nomereséi Jehová operdona chupe? Bueno, péro mba'épa opensa ra'e Jehová? Bueno, ha'e imandu'a kuri mba'éichapa David heta tiémpore ifiél va'ekue chupe, ha ohecha avei hese oñearrepenti hague ipy'aite guive. Así ke Jehová operdona va'ekue Davídpe opeka vaietereíramo jepe. Jehová ningo oikuaa kuri David ohayhuha chupe ha ojaposeha la iporãva. Así ke ajépa javy'aite Jehová siémpre oñekonsentra haguére umi kualida porã jarekóvare. Ha ore avei. Gracias. Nilda, Cata. Primera de Crónica 22, 11 y 12, ko'ã mokõi versículo ohechauka mba'eichaitépa David oapoja va'ekue ita'ýra Salomónpe ajépa ojapo hag̃ua pe traváho Jehová ome'ẽva chupe ojapo hag̃ua. Kóva chembo'e iporãha avei aapoja umi oñeha'ãvape oservi de tiémpo kompléto ajapo hag̃ua hendivekuéra arréglo ajepasẽ hag̃ua apredika, avei ainvitava'erã chupekuéra che rógape okaru hag̃ua ha umícha ajepa. Péicha ajapóramo aapoja hína chupekuéra Jehová servísio. Gracias. Clotilde. Eh, David ikatu kuri opensa de ke ita'ýra imitã ha ndorekoiha experiencia, péro ha'e nopensái upéicha, pórke oikuaa de ke ikatu Jehová ikatuha ombokatupyry chupe. Ha mba'eichaitépa David oapoja ita'ýrape, pórke pe Primera de Crónica 22, 5-pe he'i mba'éichapa ha'e ohuntapaite umi materiál de konstruksión ikatu hag̃uáicha oajuda ita'ýrape omopu'ã hag̃ua pe témplo iporãitéva. Ha upéva avei chembo'e de ke añeha'ã va'erã aajuda umi imitãvape ikatu hag̃uáicha ojapo porã hikuái pe servísio Jehovápe g̃uarã. Gracias. Último comentario. Graciela. A veces estos relatos para poder aplicarlo en la predicación es como que uno dice, ¿qué puedo aplicar leyéndole este, estos relatos de Primera de las Crónicas, de Éxodo, de Génesis a la gente, ¿no? La parte hebrea, por ejemplo. Pero sí, se puede sacar mucho. Por ejemplo, se puede ver cómo David reconocía muchas cosas, aunque a veces le costaba, pero pudo, con la guía de Jehová, él pudo aconsejar a su hijo, porque dijo, aunque él era muy joven, él confiaba en su hijo que podía construir el, el templo. Y también lo aconseja diciéndole en el 22, 11, que él iba a construir el templo porque era de parte de Jehová, que era así la decisión, porque ya David reconocía sus errores, fue humilde, y también le pidió que sea prudente, ¿no? Que le pida a Jehová entendimiento, que le pida eh, entendimiento para poder manejar al pueblo de Israel. O sea, ¿qué le beneficia a una persona cuando le predicamos? Bueno, que nos ayuda a ser eh, humilde, reconocer que Jehová es nuestro creador y que Él, eh, como ve las cosas, a veces nosotros no las vemos y bueno, por eso necesitamos estudiar, para poder animar a una persona en la predicación. Gracias. Muchas gracias por los comentarios, hermano. Iporãiterei, hermano. Iporãiterei la nde parte avei. Ha heta okomenta. Iporãvéntema. Bueno, ko'águi jahasávo pe reunión ko este día jahecháta pe ñahendúta pe lectura de la Biblia, Primera de Crónicas 20, 1 al 8. Péva ojapomíta ñande, oleemíta ñande Felipe. Oñepyrũ pe áño umi rréi ohoha tiémpo jepi ehérsito reheve gerrahápe. Joab odirihi pe ehérsitope oho hag̃ua oñorairõ ha ohundipaite umi ammonita yvy ha omongora Rabá. Upérõ David opyta Jerusalénpe, Joab katu oataka ha opytaite Rabá. Upéi David oipe'a Malcam akãgui ikoróna, ha David ohechakuaa pe koróna orekoha 34 kílo doscientos gramo óro ha oĩ hese heta ita vera iporãitereíva. Ha pe koróna oñemoĩ David akãre, ha ha'e ogueraha avei David ha avei hetaiterei mba'e pe siudágui. David oraha prisionéroramo umi hénte pe siudagua ha omomba'apo chupekuéra. Oĩ ojapóva umi traváho ojepuruhápe siérra oñekytĩ hag̃ua ita, umi erramiénta de iérro hakuãva ha hácha de iérro. Péicha ojapoka va'ekue David entéro umi hénte oikóvape umi siuda ammonítape. Upéi David ha ijehérsito oho jey Jerusalénpe. Upe rire umi israelita oñorairõ jey umi filisteo ndive, pe lugár héravape Guézer. Upérõ Sibecai, pe husita, pe husasita, husatita ojuka Sipáipe, oúva umi refaím familiarégui, ha umi filisteo opyta ipoguypekuéra. Upéi umi israelita oñorairõ jey umi filisteo kóntrape, ha Jaír ra'y Elhanán ojuka Lamípe, ha'e hína pe guitita, Goliat ermáno. Ha Lami oreko va'ekue peteĩ lánsa hi'yva ipoguasu ha ipohýiva. Upéi umi israelita oñorairõ jey umi filisteo kóntrape Gátpe. Upépe oĩ va'ekue peteĩ refaím familiare, peteĩ soldádo tuichaitereíva. Ko higánte 12 ikuã ha 12 ipysã va'ekue. Pe soldádo osegi odesafia Israélpe, upévare Jonatán ojuka chupe. Jonatán hína Simeá ra'y, ha'éva David ermáno. David ha isoldadokuéra ojuka va'ekue ko'ã soldádo filistéope, ko'ã soldádo ou va'ekue umi refaím familiarégui ha oiko Gátpe. Aguyje avei nde lectura-re Felipe. Añetehápe rere porãiterei ha syryrýpe. Ha iñimportante avei jaguereko en cuenta pe parte he'íva ekambia'imimi reñe'ẽ lája. Mba'éicha jajapo upéva? Ñakambia'imímo, ñakambia'imi entonces ikatu ñañe'ẽ hatãve, pya'eve térã mbegueve. Ha upéicharõ ikatu jakumpli, o sea, jahupyty heta mba'e. He'iháicha ñandéve reñe'ẽ hatãve jave rembo'éta jave peteĩ mba'e iñimportántera, térã eréta jave peteĩ situación ipohýiva, o sea, hatãvéva, oikotevẽva upéva. Ha avei rehechaukáramo rejepy'apyha katu entonces mbeguevéta. Ja ohecháramo pe nde lectura-pe oĩ upéva pe forma relee mbeguevekuaa. Péro ikatu avei relee pya'eve. Upéva emokyre'ỹ hag̃ua ótrope. Así que siempre emopu'ã ha emboguejy va'erã pe volumen pórtepe reñe'ẽ jave. Entonces upéicha osẽ porãta ha entéro javy'áta ñahendúvo la lectura. Bueno, iporãiterei Felipe avei nde lectura ha ko'águi jahasáta pe ñambo'e porãve hag̃ua. Jaguereko primeroite voi pe primera conversación ha péva pe parte ojapóta ñandéve la hermana Catherine junto con Karina. Ñahendumi chupekuéra. Hola, mba'éichapa. Sapy'aitemíre oñembo'e la héntendi ha peteĩ mba'e iporãva oĩva Ñandejára Ñe'ẽme. Si, aikuaa, péro che arekoi che rrelihión ha aikuaa voi mba'épa he'i la Biblia avei. Iñinteresánte ha avy'a rotopa haguére pórke ajépa ko'ág̃a rupi heta hénte ndogueroviavéi Ñandejára he'ívare. Si, upeichaite, péro che si aguerovia. Avy'a upe haguére. Ha ajépa umi ogueroviáva Ñandejárare oreko pe kostúmbre oñembo'évo chupe, no? Ha mba'épa nde repensa, serápa ha'e ñanerendu? Si, che ha'e ñanerenduha ha'e. Ha upeichaite voi he'i la Biblia. Ikatúpa akomparti nendive peteĩ téxto oĩva la Bíbliape? Si, jahechami. Oĩ Salmos 65, 2-pe. Ko'ápe he'i, Ñandejára, ne ningo rehendu umi hénte ñembo'e, ne rendápe oúta opaichagua persóna. Hechapa ko'ápe ohechauka ke ha'e si ohendu umi hénte ñembo'e. Péro, serápa ha'e oñehendu isiervokuéra ñembo'e térã algúnas persóna ñembo'énte? Mba'épa nde ere? Ha añetehápe ndaikuaái. Ajépa, no? Péro ko'ápe hecha ke he'i ke ne rendápe oúta opaichagua persóna. Así que upéva ombo'e ñandéve ke ha'e ndojapoiha distinción, ha ohendu opaichagua ñembo'e sea isiervo, ndoservíri chupe ha oñembo'eséva chupe, oñe'ẽva otro idioma, otra costumbre-re. Péro la iñimportante he'i mba'eichagua ñembo'épa ha'e ohenduse. Térã mba'épa, mba'érehepa ñande ikatu ñañembo'e chupe. Mba'épa nde ere ótro día ajúramo ha ñambohovái upéva. Sí, oĩ porã. Iporãiterei avei mokõivéva pejeprepara porãiterei. Bien, ohechauka ñandéve pe primera conversación entonces mba'éichapa ha'e oencara pe pe situación he'iháicha ñandéve pe peipuru peteĩ introducción iñinteresánteva. Ha'ete ku primerorã ndoike porãiva la introducción, pero sin embargo ojapo rire chupe peteĩ porandu, upépe ae omarcha la conversación, porque ja orrespondéma chupe iporãveháicha nga'u, la ñaha'arõháicha. He'i voi ñandéve ko'ápe peteĩ introducción iñinteresánteva, upevarã ikatu jajapo peteĩ porandu térã ñamombe'u pe ñane amo de casa-pe peteĩ mba'e iñinteresánteva. Ha pe la iñinteresantevéva pépe hína ha'e hína ohendu pe Ñandejára entero ñembo'e. Claro, ohendu, ajéva. Ha upépe ya ocontinúa más fácilmente pe conversación. Iñimportante péva jareko en cuenta porque sapy'ánte ñande jaha jave pe predicación-pe jatopa persona ñañepyrũse pe conversación ha ñamaña ijerére. Jahechávarõ icarrito imitã oguereko, entonces jaikuaáma no, ápe oĩ mitã. O si no, ndaipóri ramo mitã ikatúta japilla avei otra forma. Térã ñamaña ijardín-re mba'e aja. Ha iñinteresánteta chupe porque ñamoporãta chupe la ijardín. Ha umícha, peteĩ introducción jajapóramo, katuete osẽ porãta pe predicación. Pejapo porãiterei avei peẽ. Felicita mokõivévape. Bueno, ko'águi jahasa jeýta pe otra parte-pe jarekóva pe revisita. Ñahendumi ko'ág̃a hermana Carmen-pe. Ha avei Ana. Hola, mba'éichapa Carmen. Iporãnte. Pe semana ohasa va'ekue ahecha jave peteĩ porandu he'íva Mba'épa ikatu jajerure ñañembo'e jave. Nemandu'ápa? Si, chemandu'a. Ambohovái hag̃ua ndéve jaleemi Primera de Juan 5, 14. 5, 14 he'i. Ha jajeroviakuaa ko mba'ére oimeraẽ mba'e jajeruréva Ñandejárape oĩ porãramo hembipotándi ha'e ñañerendúta. Segundo texto. Mba'épa ikatu jajerure ñañembo'e jave? Ha upépe ikatu jajerure cualquier, cualquier mba'e oĩ porãva Ñandejára rembipotándi. Upeichaite. Ñamoĩmi peteĩ techapyrã. Peteĩ persona iñembo'e Ñandejárape omonda o oporojuka hag̃ua. Ohendúnepa Ñandejára iñembo'e? No, nohendumo'ãi. Upeichaite, porque upéva ndaha'éi Ñandejára rembipota, porque él ohendúta upe porãramo hembipotándi. Agueru chendive peteĩ invitación para la reunión. Péva ndéve guarã, ápe oĩ la dirección ha mba'e hora rojapo la reunión. Gracias, mante. Jahechami peteĩ video mba'épa mba'éichapa rojapo ore reunionkuéra. Según ko video, mba'éichapa rojapo ore reunionkuéra. Ha ko videópe ahecha ke peñembyaty ha pe ojestudia la Biblia ha avei ojapo ojejapo conferencia purahéi. Upeichaite, ndojejeruremo'ãi ndéve mba'evete. Ko semána oúvape ikatúta aju jey perresponde ndéve pe porandu, Mba'éichapa okontesta Ñandejára ñane ñembo'e? Bueno, roha'arõ jeýta. Gracias. Ñanemokorasõ rory jahechávo mitã ojapóva peichaite peve peteĩ predicación, ajépa. Ha javy'aiterei hendive avei. Ciertamente Ana kuri la omoakãtava kuri pe ndaha'éi Carmen, ajavy kuri che. Pero ojapo porãiterei Ana. Muy bien. Ivale. Ha'ete voi mitã tuicháma la jahecháva, ajépa. Bueno, ha'e ojapo og̃uahẽ umi ohendúva korasõme. Bueno, ñane korasõmengo og̃uahẽmbaitéma voi kuri, ajépa. Así que javy'a voi upévare, japilla, japilláma voi la ojapo lájare. Porque upéva he'ise hína oipytyvõ kuri umi ohendúvape omomba'e ha ojapo hag̃ua umi mba'e oaprendéva. Ha añetehápe ñane ha'ete ku ñane invitada voi jajapo hag̃ua pe he'íva pe témape, oñe'ẽva hína pe ñembo'e rehegua. Ha la che gustáva la ojapopaite umi punto he'ihaichaite ñane programa-pe avei. Muy bien, Ana, pejapo porãiterei avei peẽ. Ko'águi ñahendúta peteĩ discurso hérava Mitãrusukuéra, Peprogresákena pehóvo pejebautisa peve. Hermano Lucas Ramírez. Mitãrusukuéra, oimérõ hína repensa rejebautisávo? Ha oimérõ upéicha iporãiterei upéva. Ñande ñahenóivo testigo de Jehová ha'e hína peteĩ mba'e iporãitereíva, porque ha'e hína peteĩ honor ñañehenóivo testigo de Jehová. Entonces, ñande jajededikávo Jehovápe hína ha'e peteĩ mba'e iñimportantetereíva, porque upéicha hína jahechauka hína jajapoha pe ivoluntad. Pero antes que jajebautiza hína, tekotevẽ hína jajapo algunas cosas, ajépa. Por ejemplo, tekotevẽ hína jastudia porã la Biblia. Upéicha jajapóramo hína, ikatúta hína ñambohovái umi porandu ha avei jaaclara umi dúda jaguerekóva. Ha avei upéicha hína ikatúta hína ñamombarete pe ñande jerovia, ajépa. Ikatu hag̃uáicha hína jajapo hína umi mba'e Jehová ojeruréva ñandehegui. Entonces ikatu hína ñapensa, mba'épa hína Jehová ojerure pendehegui mitãrusukuéra? Bueno, jaleemína chendive he'íva Segunda de Pedro capítulo 13, versículo 11. Segunda de Pedro 13, 11 he'i, Entéro ko'ã mba'e péicha hekupáta rupi peñatendeva'erã mba'eichagua persónapa hína peẽ. Peẽ pene kondúkta potĩ va'erã ha peadora va'erã Ñandejárape pende py'aite guive. Entonces ikatu hína ñapensa, mba'épa hína he'ise pene kondúkta potĩ va'erã peẽ mitãrusukuéra? Bueno, ikatu hína pepensa, oñepresentárõ guare peẽme peteĩ tentasión, rehechakuaápa ra'e mba'épa iporã ha mba'épa ivai? Térã rehórõ guare eskuélape, jepa rejejopýrõ guare ne kompañerokuéra rejapo hag̃ua peteĩ mba'e ivaíva. Oimépa resere ra'e? Térãpa rejapo he'íva Jehová? Térã oiméramo hikuái rejopy siémpre rejapo hag̃ua peteĩ mba'e ivaíva. Rehechakuaápa hína Jehová nderehechaha hína ha rejapóramo upéva ikatuha hína remoñeñandu vai chupe? Bueno, añetehápe Peteĩ persóna ojedikáva Jehovápe hína hekopotĩ va'erã ha oñesenti va'erã orgullóso ha'e haguére testígo de Jehová. Ha avei ikatu hína ñapensa pe segunda párte, no? Mba'épa he'ihápe pe segunda de Pedro? Pemomba'eguasu va'erã pende py'aite guive Jehovápe. Mba'éichapa ikatu hína pejapo upéva? Bueno, Jahechaháicha hína peẽ peju ápe reunionhápe ajépa ha pekomparti umi hermano-kuérandi. Avei pesẽvo predikasiónpe hína, upépe ikatu hína pemombarete pende jerovia avei. Péro ikatu hína pejapo de otra forma, por ehémplo, peñembo'ehápe peneaño Jehovápe, avei pestudiávo la Biblia personalmente hína, upéicha avei ikatu hína pemombarete pende jerovia. Entonces, jahechava'erã ke entéro ojededikáva Jehovápe ndohechaiva'erã ko'ã mba'e peteĩ kárgaramo, síno ha'éramo peteĩ mba'e iporãitereíva. He'i haguéicha rey David, no? En Salmos 48. Jahechami hendive, Salmos 40 ha pe versículo 8. He'i upépe, Ñandejára, avy'aiterei ajapo haguére ne rembipota. Che areko nde léi che korasõme. Upeichaite jajapo va'erã, javy'a va'erã ikatu haguére jajapo Jehová volunta. Entonces upéicha peteĩ persóna ojedikáva hína Jehovápe ikatu hína ovy'a ojapóvo pe Jehová he'íva. Ha mba'éichapa ikatu peẽ pemomba'eguasu Jehovápe pende py'aite guive? Bueno, pereko ikatu hína peipuru pe lívro Los jóvenes preguntan, volumen 2, página 308 ha 309-pe oĩ hína algunos porandu ikatu hína peneipytyvõ. Por ejemplo, oĩhápe reñembo'e jave Jehovápe, remombe'úpa chupe específicamente mba'éichapa reñeñandu térã mba'épa repensa? Ojekuaápa umi mba'e erévare ne ñembo'épe rehayhuha Jehovápe? Mba'eichagua informasión informasiónpa rehesa'ỹijo rejapo jave nde estudio personal? Resẽpa repredika nde sy ha nde túa nosẽiramo jepe? Ha pe ótro porandu iñimportánte he'i, Resegítapa reservi Jehovápe nde tuakuéra térã ne amigokuéra oñemombyrýramo chugui? Entonces, ko'ã porandu hína ikatu neipytyvõ tuichaiterei. Ha ikatu voi hína jahecha algúno ermánope tuichaiterei oipytyvõ ko'ã porandu. Por ejemplo, peteĩ ermána hérava Tilda he'i, Ko'ã pregúnta chepytyvõ va'ekue sa'i sa'ípe ahupyty hag̃ua che metakuéra. Un áño haguépe aiméma preparada ajebautisa hag̃ua. Entonces, jahecha haguéicha, péicha rejapóramo, restudiáramo la Biblia ha rejapóramo ko'ã pregúnta personál, ikatúta hína tuichaiterei neipytyvõ. Entonces, jahecha haguéicha, ojekuaáta nderehe reimeha reimeha seguro kóva ha'eha pe religión verdadera. Avei ojekuaáta nderehe rejaposeha Jehová he'íva, péicha rejapóramo rejepreparáta rehóvo rejebautisa hag̃ua ha reimeva'erã seguro nde rehupytyséramo upe méta katuete Jehová neipytyvõtaha. Iporãiterei avei hermano Lucas, añetehápe nekyre'ỹeterei iporã la rejapo lája nde parte, ha remokyre'ỹ avei enterovetévape upéicha rupi ikatu hag̃uáicha omoĩ pe méta ojebautisa hag̃ua, ajépa. Ha añetehápe péva pe parte ko discurso-pe reñatendékuri peteĩ punto iñimportánteva ha'éva hína pe emokyre'ỹ ha emombarete umi nerendúvape. Ha ne ñe'ẽ lájare ojekuaa la rejapo hague upeichaite, pórke upéva he'ise hína de ke reñe'ẽ va'erã umi mba'e iporãvare ha ani reñekonsentraiterei umi provlémare. Emokyre'ỹ va'erã nerendúvape. Ha añetehápe kongregasiónpe entéro ñaikotevẽ ñanemokyre'ỹ. Ha upeichaite rejapo ermáno Lucas. Upévare hína nderedudái voi ni mba'evéicharõ de ke enterovete jajaposeha iporãva. Entonces remokyre'ỹnte va'erã michĩmi ha ja upéva ja oipytyvõ tuichaitereíma enterovetévape. Ajépa. Ha reme'ẽ chupekuéra consejo ha reipuru la Biblia avei upearã. Muy bien, hermano Lucas. Bueno, ko'águi jahasáta pe tema ha'éva hína Jaiko cristiano teéicha, ha upevarã japurahéita pe purahéi número 134. Ñañepyrũ entonces péva pe parte jaiko cristiano teéicha, pe tema tuakuéra, peipurúkena la Biblia peipytyvõ hag̃ua pene familia-pe. Péa ko tema chemomandu'a ambo'érõ guare pe primero, segundo ha tercer curso-pe umi escuela-háre, oĩ peteĩ programa pe Ministerio de Educación y Culto ome'ẽva ha pe alumno-kuéra oaprendeva'erã upe programa-pe oĩva. Entonces la maestro-kuéra rojapova'erã pe libro he'iháicha pe Ministerio de Educación y Culto. Upéicharõ umi mitã oaprendéta pe programa oñeme'ẽva escuela rupi. Ajépa. Sin embargo, ñanemopensa upéva mba'éichapa ra'e ymave ra'e Jehová pueblo-pe oñembo'eva'ekue umi mitãme. Sin embargo, umi mitã israelita entéro oleekuaa, entéro ontende la Ñandejára Ñe'ẽ mba'ére ha mba'éicha rupi, pórke isy ha itúa ombo'e chupekuéra. Péro ha'ekuéra, tuakuéra ha sykuéra mba'e oipuru ombo'e hag̃ua umi mitãme. Tuakuéra ha sykuéra oipuru Ñandejára Ñe'ẽ la Biblia ombo'e hag̃ua umi mitãme. Ciertamente, ñande hína como cristiano ñañeinteresaiterei ñane familiare ha oipota, jaipota voi ha'ekuéra opensa Jehová opensaháicha avei. Upévare tuakuéra, ñande ñañeha'ãmbaiteva'erã jahekombo'e chupekuéra, péro primeroite voi ñande voi ñajehekombo'eva'erã upevarã. Ha añetehápe, jaipota hína ñane familia oiko oservi Jehovápe. Péva ha'e la primer pensamiento peteĩ túa oguerekóramo peteĩ mitã, umi túa cristiano ha'e che, umi testígova. Primeroite voi la ipensamiento toiko chuguikuéra testigo. Che aipytyvõta che familia-pe oiko hag̃ua chugui testigo. Upéva la pensamiento ajépa. Entonces, ikatu hag̃uáicha jahupyty upéva pe meta mba'e jajapova'erã. Jaleemi la he'iháicha ñandéve Proverbio 22, 6. Mávapa oleéta ñandéve pe Proverbio 22, 6? Eh, ápe Marta. Edu, Ehekombo'e pe mitãme oho hag̃ua tape porãre, ha ijeda rire jepe nosẽmo'ãi upe tapégui. Muy bien. Ha máva ome'ẽ hína, ha péva hína la jaike jey pe ajei hague, ha'e haguéicha. Máva ome'ẽ la programa hína oñembo'e hag̃ua umi mitãme osẽ hag̃ua he'iháicha péva pe téxtope. He'iháicha ápe, ehekombo'e pe mitãme oho hag̃ua tape porãre ha ijeda rire jepe nosẽmo'ãi upe tapégui. Máva ome'ẽ la programa upevarã ha mba'e upévare jaipuruva'erã? Hermano Ramón. Jaikuaáke ñande entéro túva jahayhu ñande familia-pe, aje? Upéicha rupi Jehová ome'ẽ ñande ñañangareko hag̃ua ha ñaporombo'e hag̃ua. Ha upéicha ha'ekuéra ndojedeviamo'ãi hembo'éramo, por ejemplo, Ñandejára Ñe'ẽgui, oservi porãve hag̃ua Jehovápe. Exactamente. Sí, upéva. Hermana Ana. Jehová ome'ẽ tuakuérape hetaiterei informasión ko'ág̃a oĩ vidéo, hetaiterei fórma ikatu hag̃uáicha oñepytyvõ umi ifamiliakuérape. Así es ke Jehová voi ombo'e tuakuérape, tuakuéra ikatu hag̃uáicha ombo'e ifamiliakuérape. Exactamente. Ha upéva hína la jahechátava pe siguiente téxtope mba'éichapa ikatu jajapo upéva. Por ejemplo, pe primer punto, mbohapy punto jareko hína upépe, mba'e he'i pe primer púntope ha upéi jaleéta pe texto. Mba'épa pehecha peẽ? Hermano Lucas Martínez, Ramírez. He'i, Pejapo tekotevẽ guive pene familia oñemongetase hag̃ua penendive. Cierto? Muy bien. Tekotevẽva guive. He'i ápe. Ha pe pe libro de Santiago 1.19 mba'e consejo ome'ẽ ñandéve upearã. Eh, Felipe, toleemi ñandéve. Ha pe Santiago 1.19 he'i, Che hermanokuéra pohayhuetéva, peikuaáke ko mba'e, enterovéva oĩva'erã preparado ohendu hag̃ua, péro ndohejaporãiva'erã oñe'ẽ ha ipochy hag̃ua. Muy bien. Según pe texto, jahechaháicha avei pe imágenpe upépe, Mba'eichagua cualidad-pa tuakuéra jaguerekova'erã ñambo'e jave la ñane familia-pe? Ha ha'ekuéra ikatu hag̃uáicha oñesẽ avei ñanendive. Térãpa ñambodiparáta voi una vez-pe. Ápe, hermana Nora. Ah, como primera medida ñande paciencia va'erã, porque a veces ikatu ndajajegustái la ñane membykuéra ojapóva ha jarrenega vaipa, pero ndaha'éi la upéicha según ko consejo ome'ẽva ñandéve Santiago, primero jahendukuaárã chupekuéra, péva iñimportante, escuchar mba'épa he'i ñandéve, mba'épa omombe'use ñandéve, ha upéi ñandepochyreíri va'erã, porque justamente tenemos que aprender a esperar, a escuchar, a ver qué nos dicen y bueno, y en base a eso, este, enseñarles qué es exactamente cómo realmente hacer las cosas, ¿no? Muy bien, hermana Janina. Ha ikatu jahecha pe ta'anga peteĩ sy oñe'ẽ mborayhúpe, ¿no? Imembýpe. Así que con amor también los papás les enseñan, ¿no? Muy bien, excelente. Ápe, hermana Clotilde. Ha pe túa avei jahecha mba'éichapa hóvare oreko toda la paciencia ha ovy'aiterei hína pe ifamíliape ombo'e haguére. Entonces ndojekuaái upépe de que ipochy reipaha o oja'o vaipaha ifamíliape. Muy bien, excelente. Ha hermano Lucas Ramírez, sí, Ramírez. Sí. Ha upeichaite ajépa porque ñahenduháicha oĩ heta oñemongeta jave itúvandi ndojapovéi upéva porque mba'éicha ha'e opapápe orrenegáta térã ipochýta chendive así que mejorve nañe'ẽi chupe. Pero jahechaháicha pe ilustración-pe mba'éichapa imitã guive mba'éichapa oñemongeta hendive oñe'ẽ porã chupe con amor ha upéi jahecha mba'éichapa pe otra ilustración tuicha vove mba'éichapa pe imemby kuña oho oñemongeta isýndi. Entonces upeva'erã upéicha ojapova'erã. Muy bien. Así es que jahechavéta avei pe otra cosa ikatúva jajapo hína pe Deuteronomio 6 ha 6-pe jaleemívo. Mba'épa jajapova'erã? Máva oleemíta ñandéve upéva? Amoite hína hermana. Sí, la hermanita. 6, 6, Deuteronomio. Ko'ã mba'e ha'éva ndéve koestedía oĩva'erã ne korasõme. Muy bien. Según pe texto, entonces, mba'e jajapova'erã ñande upevarã ñambo'e hag̃ua la ñane familia-pe. Mba'e jajapova'erã ñande ñambo'e hag̃ua ñane familia-pe. Hermana Escobar. Ha pe texto ñanembo'e que ñande ñanemoĩva ñane korasõme, Ñandejára ñe'ẽ, porque ndaikatumo'ãi ñambo'e la ndajarekói mba'eve ñane korasõme. Exactamente. Muy bien, hermana Ana. Péa pe consejo ome'ẽva'ekue Josué umi israelítape, ha'ekuéra ombo'eva'erã va'ekue ifamiliakuérape, péro he'iháicha Carmen primerorã oĩva'erã ikorasõkuérape ha upéicharamo ha'ekuéra ikatu ombo'e ifamiliakuérape. Muy bien, omoĩ pe ejemplo, ajépa, hermana Catherine. Ha oĩramo ikorasõmekuéra umi mba'e porã, umi túa primerorã ojapóta la ombo'éva ifamíliape, no? Así que ha'ekuéra umi mitã ohecháta la iporãva ha okopiáta upéva. Peichaite, upévare pe Efesios 6, 4 jaleemi, mba'épa he'i ñandéve upéva, hermana Luisa. Upépe he'i, Ha peẽ tuvakuéra, ani pedesedusia pene famíliape, síno pesegi pemongakuaa, pekorrehi, peñemoñe'ẽ chupekuéra Jehová he'iháicha. Muy bien. Entonces, jaipurúna la cinta, ajépa. Tapa mba'éicha no hína ra'e, ajavy. Ha pe hermano Esteban. El tema que peẽ voi pemotenonde meme Jehová servicio. Y bueno, un poquito enlazado con el punto anterior, pemoĩ chupekuéra ejemplo porã, ¿no? Así que es la mejor forma, porque hay un dicho que dice, lo que haces suena tan fuerte que no me deja escuchar lo que dices. Y es así, los hijos van a hacer lo que los padres hacen, no lo que los padres le dicen que tienen que hacer y ellos no hacen. Allá va. Así es que, como dice Efesios, bueno, este, pesegí, pemongakua, pecorregija, pemoñee, chupekuéra Jehová he'iháicha. Peichaite, muy bien. Jahechamína peteĩ video entonces hína ñambo'e ñane familia-pe oho hag̃ua tape porãre. Upe rire ñareko algunas preguntas. Ome'ẽva Jehová organización umi red social-re ha rodecidi iporãvetaha che rajy ndoipuruietéramo umíva. Péro nosẽporãiete oréve umi. Ore ndororekóikuri en cuenta umi consejo ha sugerencia ome'ẽva Jehová organización umi red social-re. Ha rodecidi iporãvetaha che rajy ndoipuruietéramo umíva. Péro nosẽporãiete oréve. Upévare roju ore problema hendive. Ijetu'u oréve roentende hag̃ua chupe. Bueno, chéve g̃uarã ningo ijetu'ueterei amongakuaa porã hag̃ua che membykuérape, pórke che ména ndaha'éi Testígo. Aju che provléma che memby tuichavévandi, pórke oñemoĩ de nóvio peteĩ mitãkuñándi. Aikuaárõ guare la oikóva, chembopochyeterei, pórke che añe'ẽ porãma kuri hendive upe témare, ha ko'ág̃a katu osẽ ojapo upéva. Oikórõ guare peteĩ gérra ore paíspe, rodesidi rokañy upégui ha roho peteĩ kámpo de rrefuhiádope. La provléma oñepyrũ che ra'y oúrõ guare ojoguase umi ore vesíno ndaha'éivape Testígo, ha oñekomporta vaíma ha'ekuéraicha. Oikotevẽterei kuri oñepytyvõ chupe. Rosegi rire umi konsého ome'ẽva oréve umi ermáno, tuicha oho porãve oréve. Roñeha'ã roentende ore família opensa lája, ha avei roipytyvõ chupe oñemoag̃uive hag̃ua Jehováre. Ndoservíri ningo mba'everã la tódo el tiémpo ro'énteramo chupe pe ojapo va'erã noroñeha'ãiramo roentende chupe. Upémarõ rodesidi rohejataha chupe oipuru la rred sosiál. Péro ro'e chupe oguereko va'erãha enkuénta umi konsého oĩva la Bíbliape. Upépe si orreaksiona porãiterei che rajy. Tuicha chepytyvõ Santiago 1:19, pórke upépe he'i ñande pya'e va'erãha ñahendu hag̃ua, ha ñanembegue ñañe'ẽ ha ñandepochy hag̃ua. Upépe apilla añetrankilisa ha ahendu raẽnte va'erãha kuri che membýpe, ha noĩporãi hague la arreaksiona lája. Iporãta avei jajeruréramo diskúlpa ñane famíliape jajavy jave, pórke upéva ikatu oipytyvõ chupe ohechakuaa hag̃ua ha'e ojavy hague avei. Ko'ág̃a ahecha rojeroviaveha ojuehe ha ikatu romombe'upaite ojupe entéro mba'e. Heta ore rembiapómi va'erã pe kámpo de rrefuhiádope. Upéicharõ jepe siémpre roñemotiémpo rojapo hag̃ua ore estúdio de família. Roguereko kuri unos kuánto puvlikasión yma guare rogueru va'ekue rokañýrõ guare pe gérragui, ha roipuru umíva ore estúdio de familiarã. Oĩ jave peteĩ provléma, roñemongeta jepi upévare che rembirekóndi ha rohecha mba'éichapa ikatu roipytyvõ umi mitãme. La provléma oñepyrũ che ra'y oúrõ guare ojoguase umi ore vesíno ndaha'éivape Testígo ha oñekomporta vaíma ha'ekuéraicha. Oikotevẽterei kuri oñepytyvõ chupe. Apensa porã rire, ahechakuaa ikuentaveha añe'ẽ porãnte che ra'ýndi ha amombe'u chupe umi pelígro oĩva, akastiga rangue chupe. Jahechávo entonces ko'ã video, mba'éichapa tuakuéra ikatu ohechauka oñeha'ãmbaite ha ha ha'ekuéra he'i, perdón, mba'éichapa tuakuéra ikatu ohechauka noñemohatãiha ha'ekuéra he'ívapente? Hermana Marta. Ha ijetu'u ajépa ore túa, por ejemplo, ja ore memby adolescente ha ndaha'éi péicha persona hína. Péro la oreipytyvõva ha'e pe Jehová ñe'ẽ ajépa, umi consejo ome'ẽva mba'éichapa hekombo'e chupekuéra. Muy bien, sí. Hermana Leopoldina. Ndaikatúi jaha la lo rigor lo mitã ndie. Porque ereháicha nde el hermano la cinta-pente jamono nahániri. Porque nde remongakuaa pe inocente reína rembo'e va'erã Ñandejára rape mba'épa la ovale ha mávapa la novaléivai. Porque reñupã ha reja'o o sea resapukái chupe más bien ha'ekuéra okyhyje ndehegui que la nde nderespeta. Primero está el respeto y después la enseñanza, porque se osapukái chupe no veo la razón. Peichaite, muy bien. Ha mba'éichapa tuakuéra ikatu okumpli la he'íva Santiago 1.19? Amoite hermana eh, Cata. Ha Santiago 1.19 pengo he'i enterovéva oĩva'erã preparado ohendu hag̃ua, péro ndojapuráiva'erã oñe'ẽ ha ipochy hag̃ua. Pe texto tuicha oipytyvõ pe hermana-pe ajépa iporãha oñetrankilisa ha ohendu ohendu imembýpe ajépa. Ha upéicha ha'e ikatu oñe'ẽ tranquilo porãnte la imemby ndive. Muy bien. Ha mba'épa ituakuéra ikatu ojapo oĩ jave problema? Hermano Ignacio. Ha jahechákuri pe vidéope mba'éichapa umi ermáno oñemongeta oñondive, pe sy ha túa. Ha peichaite avei ñande, padre de familia, oĩramo algún problemita ñañemongeta va'erã upéva pe provlémare, mba'éichapa ikatu jarresolve ha ñamañávo umi konsého ome'ẽvare la Biblia katuete jarresolve porãta pe provléma. Peichaite. Muy bien, así es que jahechakuaa entonces jaipurúrõ la Biblia katuete ñaipytyvõta ñane familia-pe. Ajépa. Ko'águi ñahendúta umi mba'e ideprovéchotava congregación-pe mantenimiento del salón. Péva ohendu he'íta ñandéve hermano Kevin Garay. Primeroite voi roagradeseterei enterove peẽme hermanokuéra, pendepojeraiterei hague rehe, peme'ẽ haguére pene tiémpogui, peju hag̃ua pemba'apo, alguno okolabora tembi'úpe, ótro katu ome'ẽ'imi pláta ojejogua hag̃ua kósa oñeikotevẽva térã ho'u hag̃ua umi oúva omba'apo. Jahechaháicha heta heta traváhoma ojejapo ñane salónpe. Ikatu kuri oñepintapa pe auditorio, ofalta michĩmi ñane platafórma opyta hag̃ua de lujoite pe Conmemoracionrã, ajépa. Péva la ñande objetivo, upépe ñande ñaguahẽse de la mejor manera a la Conmemoración. Ha'ete javiaháva hína, ajépa. Upéva la ñande destino. Péro ko'ág̃a ñaime a mitad de camino ha medio que oñembyai lento la ñane mbayru, opyta sin combustible. Entonces oikotevẽ jakarga'imi chupe. Ha con combustible nos referimos a la parte económica, no? Ojeagradeseterei añetehápe pe esfuerzo enterovéva pejapo va'ekue rehe, péro ofalta'imi guetei hína ñag̃uahẽ hag̃ua pe méta jaguerekóvape. Ha heta oĩ ikatúva opensa ke la isituasión nome'ẽi ome'ẽ hag̃ua peteĩ kontrivusión. Jaikuaa ningo ijetu'u la situasión ekonómika ko lugár jaikohápe, entéro mba'e nde hepypaite, sa'i lénto algúnos kásope la traváho ha ijetu'u rreálmente ñame'ẽ hag̃ua peteĩ donasión. Péro mba'épa ikatu jajapo? Oiméramo ndaikatúi ñame'ẽ ñane kontrivusión, buéno ikatu jajeofrese jaju hag̃ua heta ojapo haguéicha, oñenviávo pe mensáhe pe grúpope pya'e voi okontestáma ermanokuéra, Che aháta amba'apo, che aháta amopotĩ. Sapy'aitépe ojehupytýma umi ermáno oñeikotevẽ va'ekue omba'apo va'erã. Ha péicha avei oñeikotevẽrõ guare pe hi'upy rehe. Péro ikatu avei jajapove, ikatu ñañembo'e umi omba'apótava rehe, ikatu ñañembo'e umi ermáno ikatúva rehe ome'ẽ ikontrivusión, ha ikatu avei ñanemandu'a pe Jesús he'i va'ekue rehe. Pe ojeskrivi va'ekue Marcos capítulo 12, versículo 41 ha 42-pe, ha oheja ñandéve peteĩ enseñanza que siempre ñanemandu'a hese, ajépa. Ko'ýte ko'ã kásope. Marcos capítulo 12, versículo 41 he'i ha 42, Upéi Jesús oho oguapy umi káha de kontrivusión ypy rupi ha omaña mba'éichapa umi hénte omoĩ upépe ipláta. Ha ohecha umi hénte irríkova omoĩha heta pláta upépe. Ou avei peteĩ viúda mboriahumi ha mokõi moneda'i sa'ieterei ovaléva. Bueno, oúma ñandéve ñane akãme ajépa pe ehémplo de la viúda, ke mokõi moneda'i michĩ ra'ymíva omoĩ va'ekue pe káha de kontrivusiónpe. Ikatu oime ñapensa ñande kontrivusión térã pe ñande ikatúva ñame'ẽ michĩetereiha. Jehovápe g̃uarã ndaupeichaiete. Ha'e ningo ovy'aiterei pe ikatumíva rehe jajapo. Ha entéro jahasa rupi diferentes situaciones la ñane circunstancia naentéroi peteĩcha. Upévare ikatúta oĩ oúva omba'apo, ikatúta ome'ẽva ikontribusión ha oĩta isituasión nome'ẽmo'ãiva. Ha Jehová ohecha ñane situasión ha oguerohory pe káda uno ñande ñame'ẽva. Upévare ore avei kómo kuérpo de ansiáno rovy'aiterei ha roagradeseterei enterove pende voi pende esfuérso rehe. Ha ro'ese peẽme ke ndopytareimo'ãiha pe esfuérso peẽ pejapóva. Jehová ohecha ha ohepyme'ẽta katuete peẽme. Péro jaguereko kómo méta, no? Ñag̃uahẽ pe ñande viáhepe, pe Conmemoracionrã, ñainvitáta heta persóna interesádape ou hag̃ua ogueromandu'a ñanendive pe pe Conmemoración. Ndajaikuaái ndaha'éipa la última. Upévare jaipota oĩ porã la ñande ñande lugár jaipurútava ñañembyaty hag̃ua. Upévare ko'ã tiémpo hembýva, ko'ã día siguiénte, semána oúva, mes oúvape, ikatu jajepy'amongeta ha jahecha mba'eichaitépa ikatu ñaipytyvõve, ikatu hag̃uáicha umi ñane invitadokuéra og̃uahẽ vove ohecharamo ha omomba'eguasu Jehovápe ohechávo peteĩ lugár iporãitévape ou hikuái. Muy bien, péva ha'e pe discurso kuri ha roagradece jey jey peẽme. Gracias mante enterovépe. Ndéve avei, hermano Kevin, gracias mante de parte re avei. Ko'águi jarekóta pe estudio bíblico de congregación ha hermano Esteban Blaser ojapomíta ñandéve. Pe semana pasada comenzamos con la lección 38, Ñamomba'ékena ñande rekove he'i, no? Así que habíamos visto algunas porandu mba'érepa ñamomba'eva'erã ñande rekove. Mba'éichapa ikatu jahechauka Jehovápe jaagradeceha pe regalo ome'ẽva ñandéve. Ha avei jahechauka ko respeto, bueno, ñañatendékena ñande salúre ha aníkena jajapeligra ñandejupe voi ni ótrope. Ajépa? Bueno, ko semana jasegi ko análisis en el punto 5 jarrespetákena umi mitãra'y no nonaséitiva rekove. Bueno, peteĩ poesía rupive David omombe'u Jehová oñeinteresaha umi mitã ne'ĩravare onase ha ohechaha chupekuéra mba'éichapa okakuaa ohóvo hikuái isy retepýpe. Péro jahechami esta poesía en Salmos 139, versículo 13 al 17, ha mokõi lector que quieran participar de esta forma. Vamos a pedir a Ámbar, si puede leer del 13 al 15, ja 16 y 17, hermana Alicia. Ahí está. Nde ningo rejapova'ekue che riñón, nde cheapo che sy ryépe. Ñandejára nde ningo cheapo porãiterei ha apensávo upévare che rorrespeta ha romomba'eguasu. Umi ne rembiapokue ningo iporãiterei ha ndajujahái, che aikuaa porã upéva. Nde che cheapórõguare che perdón. Nde cheapórõguare ñemihaitépe che sy rete retepy rehe rehechamava'ekue umi che che kangue akakuaa aja che sy retepýpe. Nde rehecháma va'ekue. Nde ningo che cherecháma kuri che sy retepýpe. Nde lívrope oĩma va'ekue opaite mba'e che rete oñeforma mboyve jepe. Nde lívrope oĩma va'ekue mba'éichapa che rete okakuaáta ohóvo. Ñandejára, chéve g̃uarã iporãiterei umi mba'e nde repensáva ha ndaikatúi ñakompara umíva. Iporãiterei, gracias a las lectoras. Así que Jehovápe g̃uarã, araka'e guivépa peteĩ persóna oñepyrũ oexisti onase rire, ha'e térãpa oĩ guive isy retepýpe? Sí, Álvaro. Jehovápe g̃uarã peteĩ persóna oexisti oĩ guive isy retepýpe. Exactamente. Ajépa, así es. Hermana Clotilde. Jahecha mba'éichapa Jehová antes de que pe mitã onase, entonces pe umi pe kuñakarai hyeguasúpe hína, mba'éichapa Jehová oñeinteresa oikuaa chupéma. Entonces ha ohecha mba'éichapa okakuaa ohóvo pe isy ryepýpe he'i. Entonces ñande avei upéicha jahecha va'erã pe ñande ryeguasu umi kuñakuéra umi kuñakuéra hyeguasúva omomba'e va'erã, ojekuida va'erã. Entonces upéva he'ise de que jarrespetaha umi mitã ne'ĩrava onase jepe. Exactamente. Sí, hermana Marta. Ha iporãite pe texto ajépa mba'éichapa Jehová he'i ke pe riñón he'i ojecrea he'i ha'éma oĩ ñande rechápe ñane kangue la verdad que iporãiterei mba'éichapa Jehová ohecha la vida entonces ñande como madre o sea umi jahecha mba'éicha jahecha Jehová ohechaháicha avei pe tekove. Exactamente. Interesante porque es muy profundo. Por ejemplo, el versículo 16, he'i que nde libro oĩma va'ekue opaite mba'e che rete oñeforma mboyve jepe. ¿A qué se refiere, hermana Nora? Claro, japensakuaa que Jehová oikuaapaitéma mba'éichapa ha'éta, tanto en sentido físico como en su personalidad jaikuaa. Así que ha che che sorprende porque he'i voi umi che kangue akakuaa aja che sy retepýpe nde rehecháma va'ekue. O sea que Jehová oikuaapaitéma mba'éichapa ñande, mba'éichapa ñandéta hína este, ág̃a janase vove ha jakakuaa vove. Exactamente. Hermano Cata. Y el versículo que citó usted nos muestra, ¿no? En español decía esto, ¿no? Que de un embrión habla. Y también cuando dice el libro, nos hace acordar la información genética, ¿no? El ADN y todo lo que transcurre después de eso, ¿no? Pero aquí Jehová nos muestra que la vida empieza en ese momento y el mundo cómo lo tiene en disputa cuando recién se forma la vida, ¿no? Y nosotros, gracias a Jehová, sabemos cuándo se forma. Exacto. Con los elementos que hoy el ser humano tiene, con un cabello de una persona y el cabello de otra se puede comparar si son padre e hijo. ¿Por qué? Porque está escrito en ese libro, en el ADN está escrito todas las características de cada ser humano. Así que imagínense, ¿se puede disponer de esa vida a pesar de que no haya nacido? Ajépa ke nahániri. Umi léi Jehová ome'ẽ va'ekue umi israelítape oprotehe va'ekue umi kuña hyaguasúvape ha avei imembýpe, jepe ne'ĩra gueteri onase. Jahechami ahora otro principio bíblico, Éxodo 21, 22 ha 23. Hermano Ignacio. Oĩramo kuimba'e oñorairõva ha upeichahápe olastima hikuái peteĩ hyeguasúvape, ha upévare pe kuñakarai imemby itiempo'ỹ itiempo'ỹ, péro nomanói pe mitã ni isy. Upéicharõ pe oporolastima va'ekue opaga va'erã pe kuñakarai ménape pe kantida odesidi va'ekue umi hués. Péro omanóramo pe mitã térã isy, upéicharõ ojejuka va'erã avei pe oporojuka va'ekuépe. Iporãiterei, gracias Ignacio. Mba'éichapa oñeñandu va'ekue Jehová ojejukáramo peteĩ mitãme isy retepýpe? Ojapóramo jepe upéva ojapose'ỹre kuri. Mba'éichapa oñeñandu va'ekue Jehová? Hermano Fulgencio. Ohechauka ñandéve iserioitereiha peteĩ mitã rekove oĩva hete isy ryepýpe. Pórke he'íngo ápe ke pe mitã ojegolpeáramo ha upe onaséramo pe ha omano mba'e. Entonces, muerte por muerte. Omano mante va'erã avei pe ogolpea va'ekuépe. Así es que entonces iserio. Ndaha'éi hína ndaipóri diferencia peteĩ mitã peteĩ kakuaávare. Así es que entonces lógico, Jehová ndo ndohechaporãi la ñande jajapo la ojukáva mitã onaséva osẽ mboyve, onase mboyve. Simplemente para resaltarlo, la ley del talión decía que si alguien perdía un dedo por culpa de otro, el otro tenía que cortarle el mismo dedo. Así que si muere, moría un niño peteĩ mitãme isy retepýpe, era lo mismo que peteĩ persona este, completamente desarrollada. Ajépa? La ley del talión. Mba'éichapa oñeñandúne upéicharõ oĩramo ojapóva upéva a propósito voi? Hermana Marta des. Ha lastimosamente ko oĩ persona oitýva la imemby ajépa ojuka peteĩ vida inocente. Ha imagínate mba'éichapa Jehová oñeñandu, oñeñandu vaieterei sabiendo que ha'e oforma la vida. Exactamente, premeditadamente inclusive, ajépa. Ndépa, interesante ko asterisco avei para que lo tengamos en cuenta. Este, porque quizás este, peteĩ persona antes de ser cristiano ojapo esta cosa. Así que, ¿por qué es tan interesante este tema? ¿Mm? Hermano Cata. Primeramente es interesante porque venimos de distintas familias y quizás conocimos de grande a Jehová y traemos toda una cultura pasada, quizás oscura. Y esto pesa en la conciencia del cristiano. Quizás se ha resolvido a servirle a Jehová de todo corazón, pero quizás ha pasado por esta situación que inconscientemente o en otra vida le parecía bien, pero ahora no. Exacto. Ahora Jehová le ha dado una conciencia con la cual está viviendo conforme a su precepto. Y esto, bueno, hay hermanas que, o padres que lidian con esa tristeza, pero el consuelo está en que Jehová eso lo ha perdonado, así que hay que pasar adelante. Exacto. Iporãiterei. Jehová ikatu operdona chupekuéra completoite. Porque el mundo es el que inculca este tipo de normas. ¿Sí, Lucas? Ah, upeichaite no, porque hay mujeres que, aunque ndoikuaáiramo jepe la verdad, ojapo vove el aborto upéi oñeñandu vai hikuái, aunque ndoikuaáiramo jepe, porque es como que oikuaa hína pe ojapo vaíva oĩ vaiha, pero igual lo ojapo jepe porque ko mundo ohate que le impulsa para que haga eso, ajépa. Pero jahechaháicha oiméramo ha'e oñeñandu vai ha upéi oikuaa hína Jehovápe, jahechahaguéicha pe informasiõme Jehová katuete operdonáta chupe ha'e oñearrepentíramo. Exactamente. Ha la última porandu he'i, Ndépa ere oĩ porãha la Jehová opensáva ko témare? Mba'érepa repensa upéicha? Sí, Jorge. Y a mí me parece la verdad de lo que Dios piensa es que está bien, porque al ser feto que está en el bebé en la panza de su madre, es vida, aunque no haya nacido, es vida. Eso a Jehová le sigue importando, porque toda clase, todos nosotros somos iguales y a todos nos trata por igual con el mismo amor y respeto. Exactamente. Y por ahí estaré ahí pe comentario. Hermano Kevin. Entéronte ñaime de acuerdo a Jehová ndi, ya ñapensáramo pe base, ha'éva que ha'e la creador, ñande apohare, ha jajepy'amongetáramo upéva upe hecho rehe, ñaiméta katuete de acuerdo hendive, porque ha'e ñandekuaa porã, oikuaa mba'éichapa ñaime creado, upéicharõ ha'e opensa péicha, bueno, ndaipóri jaduda hag̃ua, ñaimekuaa seguro. Ha ko tiempo-pe umi Eñekomenta haguéicha umi adelanto oĩva pe tecnología-pe ome'ẽ Jehovápe la razón ha ñantende porãve mba'érepa Jehová he'i peteĩ mitã oñeforma guive ha'emaha tekove. Exactamente. Muy bien. Iporãiterei. Jahechami pe video ha upéi jarresponde peteĩ porandu. Che ha che ména roikuaárõ guare che ryeguasuha ni ndogueroviaséi. Péro mbeguekatúpe roñeilusionaiterei rohóvo. Rovy'aiterei rohechárõ guare ore famíliape por primera ves. Oréve igual kuri ha'éramo kuimba'e térã kuña, solamente roipota kuri hesãi. Pero, lastimosamente, la doctor he'i oréve ore familia onasetaha con grave problema de salud ha incluso ikatuha omano. Upéa ojapo vaieterei kuri orerehe. Che ména ha che suegrokuéra ndaha'éi testigo de Jehová, péro opensa avei vaiha la aborto. Upéicharõ jepe, he'i hikuái ikuentaveha ojejapo la doktór he'íva. Ni ndaroviaséi la oikóva orerehe. Inklúso añeporandu mba'érepa Jehová opermiti. Apensa ndaikatumo'ãiha agueropu'aka ko situasión. Che ména oporandu chéve mba'épa ajapóta, ha ha'e chupe núnka ndaavortamo'ãiha. Ha'e he'i la oimeháichante ndojapomo'ãiha avei upéva, péro ko kásope Ñandejára ontendetaha la ore situasión. Añeñandu vaieterei kuri. Chepresiona hikuái adesidi hag̃ua peteĩ mba'e noiporãiva, ha enterovénte he'i upéva okonvenivetaha che membýpe. Núnka nañeñandúiva peichaite cheaño. Aikotevẽterei kuri Jehováre, ha upémarõ añembo'e chupe ajedesahoga hag̃ua. Upéi aheka avei algúna informasión. Ahechauka che ménape la téxto atopa va'ekue. Oĩramo kuimba'e oñorairõva ha upeichahápe olastima hikuái peteĩ hyeguasúvape, upéi he'i ke pe ojukáva chugui la imemby omano va'erãha. Jehovápe g̃uarã ojejukárõ peteĩ mitã nonaséitiva, taha'e jepe por aksidénte, ja ha'éma peteĩ pekádo gráve. Ha mba'éicha piko che a propósito ajukáta la che memby? Amombe'u porã che desisión pe doktórpe. ha avei che suegrokuérape. Umi doktór ikatu kuri ojekivoka ha hi'ãite chéve la upéicha. Péro ojaserta kuri hikuái, pórke che memby omano algúna semána onase rire. Ko mba'e oiko va'ekue cherehe ha'e la ijetu'uvéva ahasa va'ekue che rekovépe. Péro Jehová chembopy'aguasu amombe'u hag̃ua umi mba'e agueroviáva che ménape, che suegrokuérape ha umi doktórpe. Enterovénte chemomba'e che jerovia mbarete haguére. Núnka nañarrepentimo'ãi pe desisión atoma va'ekuére. Avy'a ahasa haguére che membýndi aunke sea un póko de tiémpo. Aime segúra Jehová imandu'ataha káda detálle orekóva la che memby, ha omborresusita vove chupe odevolvéta chéve kon salud perfékta, pórke Jehovápe g̃uarã káda ser umáno ivaliosoiterei. Iporãiterei ko video, ajépa? Así que peteĩ kuña omomba'etereíramo jepe imemby rekove sapy'ánte ikatu opensa oitykámante va'erãha, ndorekoiha ótra opsión. Péro jahechami Isaías 41:10 ha upéi jarresponde peteĩ porandu. Hermana Karina Garay, por favor. Ani rekyhyje pórke che aĩ nde ykére. Che ningo nde Jára, upévare ani rejepy'apy. Che romombaretéta ha roipytyvõta. Che po deréchape añakãramáta nderehe ha rogueraháta tape porãre. Iporãiterei gracias, Karina. Peteĩ kuña hyeguasúvape oje'éramo oitykámante va'erãha imemby, mávapa oipytyvõ porãvéta chupe odesidi hag̃ua mba'épa ojapóta? Hermana Janina. Ikatu oñembo'e Jehovápe, no? Ha'e akóinte oĩ hendive, no? Araka'eve noimo'ãi ha'e año, no? Ha che gusta la video porque ohechauka que ha'e oñembo'e haguére Jehovápe, pero upéi ohendu chupe, no? Por iñe'ẽ rupive, no? Ha'e ostudia la, la tema ha upéi oñe'ẽ iménandi. Iporãiterei. Ha avei, es cierto, oñembo'e Ñandejárape, pero avei, ¿qué, qué hizo la, la hermana? ¿De qué forma se comunica Jehová con nosotros? Hermana Elba. Ha'e oheka umi información otratáva pe témare, especialmente ikatu hag̃uáicha odecidi mba'épa ojapóta en este caso. Ah, iporãiterei. Hermana Sabina. Ha avei olee la Biblia ha upéva ohechauka iménape mba'épa pe této, mba'éichapa la isituasión ohecha ha ivaietereiha la aborto, he'i ha'e odesiditaha, aunque oikuaáramo jepe omonotaha imemby. Iporãiterei. Mba'érepa repensa upéicha? Mba'érepa repensa upéicha? Hermano Fulgencio. Añetehápe pe resultado oreko va'ekue pe hermana ombovy'a chupe por a pesar de que isituación ivai, ombovy'a chupe porque oguereko peteĩ conciencia potĩ ha iporãva Jehová renondépe ha ndofallái hague Jehovápe. Ha justamente umi otro hermano-kuéra ohechakuaa upéva ijeroviaha mbarete avei ha upéva omombaretejey avei chupe. Ha añetehápe ojapórõ Jehová voluntad siempre osẽ porãve. Exacto. Ha avei las personas que vieron todo eso, ¿no? Hermana Ana. Ha mediante que ha'e oheja onase imemby, avei oreko pe esperanza de la resurrección, ikatu hag̃uáicha Jehová omopu'ã jey imembýpe ha upépe ikatu odisfruta hendive. Exactamente, muy bien. Así que oĩramo he'íva oime ningo ndai ndai la ndéiguinte oĩta oityka la imemby mba'e anga piko ojapóta. Ndépa ere Jehová omomba'eha pe mitã ra'y nonaséitiva ha isy rekove? Mba'érepa reime segúro upeichaha? Hermano Kevin. Ikatu oĩ ojeexcusáva péicha, no? He'ívo que ndailadovémai porque la imemby hasy vai, ndosobrevivimo'ãi, térã ohasa rupi peteĩ situación ijetu'úva ha péicha omoĩ excusa. Pero Jehovápe g̃uarã ndaipóri excusa, entero tekove sagrado. Ha ñandéve ome'ẽ la seguridad upéva ciertoha umi léi ome'ẽ va'ekue rehe yma. Por ejemplo, pe texto ojerrepasa va'ekue ko este día de Éxodo. Ha'e he'i que omanóramo pe mitã peteĩ ñorairõ káusare, bueno, ojepaga va'erã upe daño. Péva pe léi ome'ẽ va'ekue ohechauka que Jehová enterove mitãra'y chupe g̃uarã sagrado pe hekove ha ko'ag̃aite peve péicha ha'e nokambiái opensa lája. Upévare ndaipóri mba'eveichagua excusa ikatu hag̃uáicha ojejuka peteĩ mitã. Exacto. Así que jaesforza, jahechaháicha Jehová las cosas, ¿no? Este, porque precisamente ko mundo, ¿no? ¿Qué piensa? Mba'e, mba'e pensamiento oguereko el mundo, ¿no? Sí, Fulgencio. Ko'ág̃a ningo libretéma voi oñeme'ẽ la libertad, ojapose ojapose la mitãre ja ndovalevéima chupekuéra. Como que nopensái voi que ha'emaha peteĩ persona, sino más bien ojukántema voi ha upéva ovy'a hikuái. Sin embargo, Jehová ohechapaite hína umíva añetehápe ha'e ocastigátamante voi umi héntepe upéicha oikóva. Exactamente, muy bien. Así que en resumen, la Biblia ñanembo'e jahayhu, jarrespeta ha japrotege va'erãha ñande rekove ha umi ótro rekove, pórke upéva ha'e peteĩ rregálo Jehová ome'ẽva enterovépe. En repaso, mba'érepa ja'ekuaa Jehová omomba'eha ñande rekove? Hermana Cuyúa en el Zoom. Ah, he'iháicha Fulgencio, ko'ág̃a la ko'ápe Argentina-pe la ley la aborto ja oĩmi derechopáma hikuái. Pe presidente ñamoĩma la aborto ovota hag̃uáicha hikuái ko'ág̃a la kuñakuéra ovy'a, la gente mutanokuéra opensa upéicha. Pero Ñandejárape g̃uarã la mitã jahechaháicha pe video-pe ha'e peteĩ tesoro peteĩ importante, jahecha pe video-pe peteĩ oinupã ogolpea peteĩ kuña hyeguasu ha omano la mitã ojuka ome'ẽ hekove. Porque la Jehovápe g̃uarã la vida ha'e peteĩ regalo ñande g̃uarã, hasta ñande g̃uarã, ome'ẽ ñande jadisfruta hag̃ua, javy'a hag̃ua ha jadisfruta hag̃ua pe iorganizaciónpe, porque peteĩ vida ha'e peteĩ regalo iporãva Jehová ome'ẽva ñandéve. Iporãiterei. Gracias, Roberto. Mba'éichapa Jehová oñeñandu ohechávo oĩha ojukáva hapichápe térã ojesuisidáva? Ruth. Jehová ningo omomba'eterei nde rekove, upévare hasyeterei chupe ohechávo oĩha hénte ojukáva hapichápe térã ojesuisidáva. Iporãiterei, no? Así que cuando he'i que ojuka hapichápe, avei se refiere al aborto, no? Este, sí, hermano Felipe. Una cosa que quiero mencionar, que cuando Caín mató a su hermano Abel, Jehová le dijo a Caín, la sangre de tu hermano está reclamando por vos. ¿Qué no quiere decir eso? Que si una persona mata una criatura, la sangre de la criatura va a reclamar por la persona que mató. Exacto. Muy bien, excelente, Felipe. Así que mba'épa nde remomba'eve ko regalo porãitégui? Sí, Jorge. Y lo que más me gusta del regalo de la vida que Jehová me dio es que la puedo usar para hacer muchas cosas, ponerle para estudiar, para servir a Jehová, porque ya estoy dedicado a Jehová y eso es lo que me dediqué mi vida a Jehová y eso es lo que me gustaría hacer el resto de mi vida, dedicarme a él. Qué bueno, Jorge. Iporãiterei ko, ko decisión. Así que algunas metas cada uno puede ponerse, pero interesante la meta que pone acá. Ecalcula mba'épa ikatu rejapo reñatende porãve hag̃ua nde salud. Ajépa, es una muestra de aprecio. Cuando a uno le hacen un regalo, si uno lo cuida, este, ¿qué es lo que demuestra? Mba'e ohechauka. Sí, hermana Alicia. Si a uno le hace un regalo y lo cuida, ohechauka que ovalorará, entonces ñande avei péicha javalorarã la ñande rekove, ñañangareko avei ñandejehe, por ejemplo, jaha médico-pe ha upéicha. Y por ahí te reí. Excelente. Javi, interesante la información adicional cuando hagamos algún curso bíblico, ¿no? Porque interesante. Ikatúnepa Jehová operdona peteĩ oityka va'ekuépe imemby. Porque quizás algunas personas se sienten dolidas por esto. Así es que, o alguna persona ohecha mba'éichapa la Biblia ikatu oipytyvõ umi opensávape ojesuicidáo. Este, algunas personas tienen estos pensamientos, oguereko, ¿no? Así es que podemos ayudarle a que no se sienta culpable, ja supere esta prueba. Y por ahí te gracias a todos por sus muy buenos comentarios. Gracias, Monteavin, ndéve, hermano Placer. Añetehápe ko este día ñane reunión ikalidaiterei. Iporã. Ha justamente jahechákuri mba'éichapa ñande ikatu ñaipytyvõ umi imitãvévape ovy'a hag̃ua oservívo Jehovápe. Ha heta hendáicha ikatu ñaipytyvõ chupekuéra, ojapo porã hag̃ua idiskúrso, térã ikyre'ỹve hag̃ua predikasiónpe ha umícha. Pórke añetehápe entéro ñaikotevẽ ñanepytyvõ, pórke ñande ñaaprende mbeguekatúnte avei, ha ko'ág̃a ikatu a lo mejor ojapo discurso ha ojapo otra cosa iñimportánteva ja'e chupe, péro michĩ guive ha imitã guive oaprendéramo, kláro ovy'avéta avei oservívo Jehovápe. Ha jahecha avei kuri pe tuakuéra mba'éichapa oipytyvõ va'erã pe ifamíliape ideprovécho hag̃ua chupekuéra pe enseñánsa ome'ẽva todo el tiempo yma voi, ajépa. Péro la iñimportantevéva upe apytépe ha'e hína ke oipuru, jaipuru va'erã la Biblia upearã. Péva ha'e pe manual, pe guía, pe ayuda ikatúva jaguereko ñahekombo'e hag̃ua ñane familia-pe. Ñañehekombo'e ñande voi ha ñane familia-pe. Avei jahecha iñimportantetereiha pe ñane salón, ko'ág̃a ngo javy'áma heseve hína porque iporã ñapinta porã pe otro lado, ajépa. Péro ni nañamañaséi gueteri hína ko'ápe, ajépa. Entonces jaguerekóta peteĩ michĩmi trabajo ha opa potaitéma avei. Ha ikatu entéro ikatu ñaipytyvõ upevarã. Pe estudio de bíblico añetehápe ñanepytyvõ porãiterei avei javalora hag̃ua pe ñande rekove. Jahamemékene la doctor-pe ñanderasy jave, ojehu ñandéve algunas cosas, porque añetehápe jakuidava'erã ñandejehe. Upéva he'ise hína ñande jajehayhu ñandejupe voi, jahayhu hag̃uáicha avei ótrope avei. Así que bueno, ko'ãva ha'e hína la ñaaprende va'ekue ko este día. La próxima semana jareko hína pe entéro mba'e ojejapóva pe témplope oñeorganisa porã. Ohechaukáta ñandéve mba'éichapa hína ñande ko'ã ko tiempo ñaimévape entéro mba'e ojejapóva ko salónpe avei jamoĩ chupe peteĩ ejemplo oñeorganisa porã ndaha'éi la péicha péichante ojejapóva, sino oñepensa upevarã, ajépa. Ha avei jahecháta hína pe óro ku'ípe mba'érepa iñimportantete enterovéva japurahéi Jehovápe. Sí, japurahéi Jehovápe ha'e iñimportanteterei. Umi ánhel jepe ojapo upéva, ajépa. Bueno, jahechavéta upéva mba'éichapa oñemyesakã ñandéve hína ág̃a upe rire. Ha mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ oiko jave peteĩ desástre? Péva iñimportánteta avei pórke ñahendu oparupi rei situasión ijetu'uetereíva umi terremoto térã yvyryry de y ama guasu, tormenta, entéro mba'e ajépa. Entonces ñapensa va'erã umívare pórke ndaikatúi ja'e ndojehumo'ãiha mamove upéva, ko'ápe al menos. Avei pe 11 de marzo guive oñeinvitáta Conmemoracionrã. Así que pe hermano ojapreparáma hikóni hína pe pe invitación kuéra, oñemoĩ chupe la fecha del horario de la de memorial ha pe pe discurso especial avei. Ha ñanemandu'a va'erã avei hína pe Pe rire avei hína jarekóta pe marzo-pe, pe 11 de marzo ha'éva sábado hína, jarekóta visita del representante mundial de la organización, de la, de la sociedad. Ha pe ojejapóta sábado ajépa nde umi orekóva reunión sábado, pero ñande jaguereko domingo, entonces jaguerekóta en diferido. Pe estudio ñemañaha ojejapopatamo'ãi upéva pe discurso-pe ojapóva pe hermano, o sea, ou vove pe hermano. Umíva ñaguerekórã va'erã en cuenta ha péva ha'e avei peteĩ mes iñimportantetéva, kóa ko mes de marzo ha abril ikatu jajapo hína precursorado auxiliar Mboy hora he'i ra'e marzo ha abril-pe? Penemandu'ápa? Mboy hora? Ha que ñanima, eh? A ver, Sara. Mboy hora de pre, precursor auxiliar ere hatã péicha. Mboy? 15 horas. Bien. Así que entéro ikatu jajapo ko'ã ko méspe, por ejemplo, marzo térã abrílpe térã los dos meses voi, precursorado auxiliar. Ijejapóta upéicha, ajépa. Iporãta hína upéicharõ, eh. Bueno, avei jareko peteĩ anuncio, aleemíta ñandéve peteĩ carta, ha he'i ñandéve péicha. Eh, okañy. Okañyete voi chehegui la carta. Ko la amoĩ ra'e. He'i ñandéve péicha la carta. Programa especial de adoración matutina para el día de la conmemoración. El martes 4 de abril de 2023, después de la puesta del sol, observaremos el mandato de Jesús de seguir conmemorando su muerte. Con motivo de ese día tan especial, tenemos la oportunidad de disfrutar del análisis del texto para ese día presentado por un miembro del cuerpo gobernante. El programa también incluirá la lectura para la conmemoración correspondiente a los días 13 y 14 de Nisan. Por lo tanto, animamos a todos a apartar suficiente tiempo antes de iniciar sus actividades del 4 de abril de 2023 para disfrutar de este programa de 26 minutos. Se podrá acceder al programa en jw.org o JW Library, de la misma manera que se accede a otros programas de JW Broadcasting. Cambios de kit de enseñanza. Nos complace anunciar que en breve los folletos ¿Es la vida obra de un creador? y El origen de la vida, cinco cuestiones dignas de análisis formarán parte de, del kit de enseñanza de JW Library. Estos folletos son muy útiles para ayudar a personas que no son religiosas o a que conozcan a su creador. Además, a fin de simplificar esta sección de JW Library, se quitarán los tratados. No obstante, recuerden que los tratados siguen siendo parte de nuestro kit de enseñanza, ya que nos permiten empezar conversaciones fácilmente. Esperamos que estos cambios los ayuden a seguir haciendo discípulos. Péva ha'e la anuncio de carta jaguerekóva ko'ág̃a. Opáma hag̃ua entonces ñande aty japuraheimi pe purahéi número 5 ha upéi hermano Ernesto Solís oñembo'emíta ñandéve rire. Purahéi número 5. Che. Ñembo'e, hermano. Oh Jehová, Ñandejára Todopoderoso, ha lleve consuelo y avei este, enterove Jehová, ko pueblo ko este día, ya disfruta ko tema de la Biblia, pe, que nos provee consuelo y esperanza en este tiempo que nos toca vivir como siervos tuyos. De bendecir ko reunión, pe, avei a través de toda la tierra, nuestros hermanos y hermanas, como el cuerpo gobernante, al hacer tu santa y divina voluntad. Agradecemos que este día regalo, Jehová, de poder compartir con nuestros hermanos este mensaje importante de esperanza y consuelo, a lo que tenemos que enfrentarnos a dificultades, a vivir porque somos pecadores imperfectos. Por eso que oramos, pedimos siempre tu ayuda, rogando la esperanza que nos provee mediante tu palabra, a la luz del ejemplo perfecto que dejó nuestro Salvador Cristo Jesús de Jehová. Te bendecí con actividad, con este, para conmemoración, ja discurso, peteĩ discurso bíblico, te bendigo arreglo y que cada uno de nosotros podamos o participar del Jehová y disfrutar de la alegría y el gozo y la esperanza que nos revela mediante tu palabra. El esclavo fiel nos ha enseñado a ser felices como tú, como señala la Biblia, el Dios feliz, en la cual nos insta a que podamos imitarte y servirte fielmente a pesar de dificultades. Y también pedir siempre a los hermanos que sufren penalidades y dolor que a veces nos causa la muerte de un ser querido. Por eso que oramos, pedimos siempre tu ayuda y Jehová, que sea siempre tu voluntad. Y agradecemos mucho con este día, Jehová. Gracias por la bondad amorosa de los hermanos. Gracias por tu palabra, la Biblia. Gracias por tu Espíritu Santo, Jehová. Gracias por el esclavo fiel y discreto. Y gracias por compartir la bondad y el amor de nuestros hermanos y hermanas en mi tacuera de Jehová. Le perdonaré de falta ante ti, dejamos tu unión este día en tus manos, pedimos tu protección y guía al día de nuestros hogares, y agradecemos todo, Jehová, por la bondad merecida que tú has puesto tu amado Hijo, Cristo Jesús de Amén, Jehová.